bukod. Bukod. Tapos ko kung tapos pagod din ang pagod din ang pagod siya. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to, ang awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Tiripon kita sa pagpuon kaining aldaw, sa pagdebosyon ki San Judas Tadeo. Sa Ebanghelyo ngunyan, pinapagirumduman kita kan kahalagahan, kan pagpapatawad. Naghihinguwaan kagurangnan na makanuod kita, nasiring na ang Diyos pinapatawad kita, kita man magpatinawad-tawadan. Punanta ang selebrasyon sa paghagad nin tawad sa mahal na Diyos. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamikbi kita. O Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan mga katukduan kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na an sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo kan sa imong simbahan, asin dakul pang mga tawo an magtubod sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Himateon niya to, ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. Uminabot sa sako ang tataramunin kagurangnan na ansabi. Aking tawo, nagiero ka sa tahangunin kapag arakian na masumbikal. Sindamay mga mata sa paghiling. Alagad dai nakakahiling. May mga talinga sa pagdangog, alagad dai nakakadangog. Hulita sinda kapag kaarakian na masumbikal.
Kaya nga ni aking tawo, maghandam ka sa paghali. Asin humali kang aldaw na mahilinginda. Humali ka sa imong namumugtakan, pasiring sa ibang lugar, arob sa sarong pinahali. Sa atubang nin sa indang mga mata, tibaad pa masabutan ninda. Minsan nga ni sinda masumbikal na kapag-arakian. Kukuwaon mo mantang aldaw pa ang sa imong mga inandam, nagaro sa pagbaklay, mantang naghihiling sinda. Asin pagkabanggi, sa atubang nin sa indang mga mata, maghali ka. Garusaro na pinahali sa banwaan. Sa atubang ninda, labotan mo ang paril asin dyan ka umagi. Sa atubang ninda, paasanon mo ang sa imong mga abaga, ang gamit na hinanda mo. Asin lumuwas ka pagkabanggi. Tahoban mo ang sa imong lalawgon, na dai mo mahilingan daga. Huli taginibot akang tanda para sa harong ni Israel. Siring ang sakong ginibo, susog sa ipinagbuot sako. Kinuha kong aldaw pa ang sakong mga garamiton. Siring sa maglalakaw, asin pagkabanggi, linabot ko ang paril kan sakong kamot. Asin mantang mahihiling sinda, pinasan ko ang sakong mga gamit, asin huminali ako. Pagkaaga uminabot sako ang tataramunin kagurang na ansabi. Aking inintawo, di ka lamang hinapot kan harong ni Israel. Iyan ang harong na masumbikal. Ano ang ginigibo mo? Sabi sinda, ini ang sabi nin Diyos na kagurangnan. Ang hula na ini manunungod sa Jerusalem asin sa bilog na harong ni Israel. Ako sarong tanda para sa indo. Kung ano ang ginibo ko, iyo man ang gigibuhon sa inda. Madakit sinda sa ibang banwaan sa pagkabihag. Ang prinsipe na yaon sa tahaw ninda, mapaasan kan sa iyang mga gamit. Pagkabanggi asin mahali, lalabotan niya ang paril asin dyan siya maagi. Asin tatahoban niya an sa iyang lalawgon. Tanganing dai niya mahiling ang daga. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hare paglingawi ang mga gibo nin kagurangnan. Hare paglingawi ang mga gibonin kagurangnan. Sinugotan asin tinumang ninda ang Diyos na urog kahalangkaw. Dain ninda kinuyog an sa iyang mga pagbuot. Tumanilikod sinda asin nawaaran nin pagtubod. Nabirik sinda siring sa tiko na pana. Hare paglingawi ang mga gibonin kagurangnan. Pinaanggot ninda siya kan sa indang mga altar. Pinaimon siya kan sa indang mga Diyos-Diyos. Naaraman nin Diyos asin naanggot. Kaya bulanos na isinikwal an Israel. Hare paglingawi ang mga gibonin kagurangnan. Itinugot na mabihag an sa indang sinasarigan. An sa indang kamurawayan, itinaos sa kamot nin kaiwal. Pinabayaan ang banwaan nagadanon sa espada. Makuri ang kaanggotan niya sa iyang pamana. Hare paglingawi ang mga gibonin kagurangnan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Pedro nagrani asin naghapot. Kagurangnan, kunan sa kuyang tugang nagkasala sa kuya, pirang beses ko siya dapat patawadon? 7 beses? Si Jesus nagsimbag, bakong 7, kundi 70, may 7 beses. Huli man sa nakaini ang kahadean nin langit, nakakabaing sa hade, na buot makipaghusay sa iyang mga surugoon.
Sa pagpuon, dinara sa iya ang sarong surugoon na an utang milyones. Huli tadaing ikakabayad, an hadi nagbuot na ipabakal ang surugoon. Kaibaan sa iyang agum asin mga aki, patin ang gabus niyang mga rugaring, tanganing makabayad. Ang surugoon nagluhod sa pamitisan, dangan nakimahirak. Mahirak ka sa kuya, tawi ako nin panahon. Asin ang gabus na utang ko sa imo, sa kuyang babayadan. Ang hadi nahirak, pinahali ang surugoon, asin ang utang pinatawad. Alagad pagluwas, nanumpungan kan surugoon na ini an sa iyang kapwa surugoon na may utang man sa iya. Tinuok niya asin sinabihan, bayadi an utang mo sako. Ang kapwa surugoon nagluhod sa pamitisan asin nakimahirak. Mahirak ka sa kuya, tawi ako nin panahon, huli tababayadan taka. Alagad naghabo, asin ibinabilanggo niya sagkod na makabayad. Kan inimaisihan kan mga kapwa surugoon sa indang ikinamundo, asin ang nangyari, inusip ninda sa hade. Ipinaapod kan hade ang surugoon asin sinabihan, daing supog na surugoon, huli ta ika nakimahirak, ang gabus mong utang sa kuyang pinatawad. Bako daw na dapat, magi ka man mahihirakon sa kapwa mo surugoon, siring na ako nahirak sa imo. Anhadi sa kaanggutan, ipinabilanggo ang surugoon, sagkod na mabayadan ang gabus niyang utang. Siring kaiyan ang gigibuhon sa indo, ninsa kong langit nun na ama, kunda inindo patawadon nin tudok sa puso, an sa indong tugang. Pagkatapos kaining mga paliwanag, si Jesus naghali sa Galilea, nagduman sa Judea, sa ibong kan Jordan. Mga tugang, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. We have heard that it was said, forgive and forget. Do you agree with that? Forgive and forget. Okay ba yun? Alam natin yung utak ng tao is so powerful, it remembers many things. Harap po nindo sa neuroscience, igwang konsepto na inaapod, neuroplasticity. Totoo po ini, it's a real science. Neuroplasticity. Anong ibig sabihin kayan? Simply, ang utak daakan tao learns anything na paulit-ulit na itinutukdo sa iya. Anything you repeat, anything you practice, the brain learns. Neuroplasticity. Kaya halimbawa, kung may nakakulog sa imo, dangan, sa isip mo, inuulit-ulit mong i-replay sa offense, narurumduman mo so tinaram niyang makulog. Dangan, finifeed mo ang kulog buot, the brain learns it, and you don't forget. But the opposite is also true. Every time na nagbabalik ang dagit, ang kulog, pwede mong pilion na dai ka mabalos, pwede mong pilion na dai ka madagdag duman sa dagit, dangan pipilion mong magpatawad. Paluway-luway, ang brain kan tawo, nakakanood na mag-respond differently. An apod, neuroplasticity. It's science. Pag nakanood ang utak paulit-ulit, nanunukdan niya iyan. Kaya nagsasabi, nagbabalik na naman sa isip ko. Bayaan ko na ini, tapos na ito. Dahil ko napapatulan, pinatawad ko na siya. Asin mo niya na aldaw na narumduman ko na naman, pipiliun kong magpatawad giraray. Aram ta, in our real experience, ang pagpapatawad, dahil siya nangyayari na one time, big time.
Aram ta sa eksperyensya ta, kaipuhan tang patawadon an sarong tawo, nin paulit-ulit for the same offense, dahil an memory, pabalik-balik man. Perhaps this helps us understand today's lesson in the gospel. Peter asked Jesus a question, and he thought he was being generous. Lord, pag ako po mapatawad pirang beses, 7 beses? Aram ta sa biblical numerology, significant ang number 7 because it's number of perfection. Paghuna niya gayod, marayon na siyang tawo kan hinapot niyang, Lord, pirang beses? 7 beses? Wow, generous, 7 beses. Pero ang simbagkan kagurangnan, Pedro, bakong 7, kundi 77 times. Sa ibang translation, bakong 77. In other gospel writers, 70 times, 7 times, dakulon. Bago tapo yan i-compute sa isip kung piraan 70 times 7, that's not the point of the gospel. Jesus is not asking Peter to compute. Jesus is telling Peter, do not compute. Dapat dakul na beses. Bako lang 7, kundi dakul na beses. Tanganing ang pagpapatawad is no longer just a habit of the heart, but a habit of the mind. Paano ini pinaliwanag ni Jesus? Sa paaginin sarong parable, the parable of the unforgiving servant. Magayon na istorya, paborito ta ang istoryang ini. Igwang sarong surugoon na may dakulang utang, pinatawad, pero kan nasa batan niya, so kapwa niya surugoon na sadit ang utang, dai niya pinatawad. Anong problema digdi sa surugoon? Ang problema po sa iya, malingawon. The brain did not remember. The heart did not remember. Malingawon. Tanda niya na may utang ang iba, kaya dai niya pinatawad, pero lingaw-lingaw siya na siya man, pinatawad man sana. Nakakalimutan ng tao na siya rin naman ay kinaawaan lang. And so in today's gospel, the Lord reminds us through this beautiful parable of the unforgiving servant, we forgive not because the other person always deserves it. We forgive because we remember that we ourselves have received God's forgiveness. Nahihirak kita sa kapwa dahil kita man nahirakan. Kung minsan dai man deserve kan kapwa ta napatawadon ta sinda, ta minsan makulugon man talaga ang ginibo ninda. Pero nagpapatawad kita, ta kita man may mga makulugon na ginigibo sa Diyos. So what can we do? When forgiveness is difficult, what can we do? Sa hiling ko po ba kung tama ang forgive and forget? Maski ang mga santo nagtutukdo sa tuya, maski ang science nagtutukdo sa satuya, that forgive and forget is not correct. Forgiveness does not necessarily mean forgetting. In fact, kung minsan, kung lilingawan mo ang offense, pwede kang maabuso, pwede kang paulit-ulit na makulugan. Some wounds have to be remembered. Para sa kaipuhan kong matandaan na nakulugan ako for wisdom. How can I learn kung lilingawan ko? For boundaries. Tanganing dai mo nakukulugan. I will not cut the relationship. Pero tanganing dai mo ako paulit-ulit na kinukulugan, saka ikaman dai ko makulugan, dapat dai ko paglingawan. For my own protection, I should not forget. What then can we say? Perhaps the better way to say is, forgive and remember differently. Forgive and remember differently. Naaalala ko pero hindi nakagaya nung dating pag-alala. When the memory of pain and hurt comes back, I acknowledge it. Yes, nangyari ito. Yes, nasaktan ako. Mali ang ginawa niya. I don't need to pretend that I forgot.
But there is a second step. Iyo, narurumduman ko, pero habo ko ng buhayon ang dagit. Dai ko i-replay paulit-ulit kung anong nangyari. Tangani lang madagit na naman ako. Dai ako mabalos. Kagurangnan, tukduan mo akong magpatawad nin paulit-ulit. Asin kun sa aga, kun marumduman ko na naman ang kulog, sa aga, pipilion ko giraray na magpatawad. 7 beses, may 7. Ulit-ulit. Maybe this is our 70 times 7 times. Mga tugang bakong pasil ang pagpapatawad, asin bakong madali na i-erase sa memory. It does not immediately mean that trust will be restored, but forgiveness means that the wound no longer gets to decide who we become. Bako dahil nalugadan ako, pirmi na sana akong bitter, pirmi na sana akong dagit. Every time na narurumduman ko ang lugad, pipilion ko giraray magpatawad. Iyo, natatandaan ko. Pero ulit-ulit, kada bes na matandaan ko, pipilion ko giraray magpatawad. Sagkod na padiit-diit, makanood kita na ang pagpapatawad, natural sa sato. Little by little, by the grace of God, mercy becomes natural to us. Tukduan lugod kita kan mahal na Diyos, kung paano maging mapagpatawad. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining satuyang atang akoon manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Ako aan sa mong mga dulot, asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, daing mo binabayaan an sa imong mga karnero, at ngani sa mga palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo. Tanganing maataman kan iyuman sa ng mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaiba kan angheles sa sinsantos, nagaawit kami kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi,
Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kod na ikahamagdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, reyna kan apostoles. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na mga martir, kaiba na sinda San Ponciano asin San Hipolito, gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa Dios Ama na kita patawadon, siring na kita tagpapatawad. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaong samuya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo an kahadian asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles,
Katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Are paghilinga, ansa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. nagpapatinawad-tawadan, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Kordero Kordero kan kan Diyos Diyos na na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kailangan. Pamana na iniidang sa kuyang dukang puso. Buhay niligawan sa pagsunod sa linakawan, pakusuga sa kaluyahan, maupok sa imong kabutan, dawaan kapos mawala, dawaan kapos magpahaya, sa huruf na mahalaga, kapasapuya. Kapalan kagurangan ang mapapahipno. Kapalan kagurangan ang makakapano. Ang panukang mana na iniilaw. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe,
Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Matindog po. Mamibi kita. Diyos na samuyang Ama, sa imong Espiritu, namimibi kami. Lugod ining sakramento na samong inako, darahon kami sa imong kahadean, kun sain an sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon nyatong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 24,052 pesos asin 95 centavos. Anaambag nyato sa siring na oras nin misa, nagabot po sa 1,301 pesos asin 25 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 8,414 pesos asin 35 centavos. Siring man sa masunod na Webes, Agosto 20, mapo na po ang misa nobenaryo para sa kaumawa ni Nuestra Señora de Salvacion sa oras na alas 5:10 nin hapon. Sa mga aldaw ning Webes, Sabado asin Domingo, ang nobena mapoon sa oras na alas 5:45 nin hapon. Sagkod po ini sa Agosto 28. Maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na nagtaoki 2,000 pesos, duwang 1,000 pesos, apat na 500 pesos, sarong 400 pesos, duwang 200 pesos, asin duwang devoting na nagtaoki 500 pesos. Donation through GCash 9,400, Belgar Family 1,000 pesos, MB Store 400 pesos. Diyos mabalos po. Gentle reminder that this coming Saturday is the solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary. Ang Asunsyon, saro po sa apat na Marian dogmas, pinakamahalagang mga katukduan kan simbahan, manungod ki Maria. Imbitado po kamo sa mga misa digdi sa St. Jude. Matindog po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.